Sadi kelawan Bebek Moncir. Nah, mangkin paguyuban saq aran Bapak Renjani, para aran Sadi nggih. Saq semet niki daun. Malik saq lebat julukan Bebek Moncir. niki ijo-ijo, niki saweran. Baruq araq bepadu niki kawan daoq. Iya, Bebek Roger, Amar Satu. Bepadu sama, bepadu. Bepadu legendaris. Mangkin turun lapangan bagus daoq. Hei, encok. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Saking takdir Allah Kang Maha Esa, Bebek Roger mangkin lawan Sahdi mangkin daoq. Iya, saking nyeke belaga mangkin Bebek Roger lawan Sahdi. Tulen pepadu saq legendaris mangkin turun lapangan daoq. Ronde ketiga. Babar daoq. Iya, babar, puniki daoq. Iya. Baruq pepadu nike lagi. Puas gati side moye nggih, sangare undian nike jage daoq.